Gyda chi droed yr agwedd mewn gweddi. O holl y lliog Dduw. Eto, dyn ni'n dod gyda bron ac yn gofyn am dyfendydd, yn gofyn o Dduw ti agosau ni, ti agor y gair i ni yn nerth yr ysbryd glân. O Dduw hefyd dangosau ni grasysau yr efengil a mawrder pethau yma sydd yn y gair. Siaradau ni o Dduw yn nymder ein cylonau, gofyn y cyfan yn enw Iesu. Amen. Ni gan ebyn 167, emyn rhif 167. Fydd rhyfeddar cariad yn rhagwyddoldeb pell, a drefnodd yn yr arfaeth i'm etifeddiaeth well. Gadewch i ni sefyll i ganu. Croeso gwasanaeth. Fydd na lluniaeth ysgafn ar ôl y gwasanaeth yn y neuadd drws nesaf. Noder cyfarfod gweddi, trydydd nos Iau y mis. Odfa nesaf, Pnawn Sul, fel arfer am hanner awr wedi 3. Nawr, gymerwn ni'r casgliad wrth i ni ganu emyn 243 wrth yn eistedd. O anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr a'i weithrediadau megis tân o deied ef I lawr.
droed y gair ac yn Ezra penod 1. Penod cyntaf yn llyfr Ezra. Dwi'n siŵr fel i fynegu enw Cyrus heb arfer ar modd Cymraeg. Cyrus siŵr y fod, ond mae ddiolch fi os neu sôn am Cyrus. Yn y flwyddyn gyntaf i Cyrus brenin Persia i gyflawni gair yr arglwydd o enau Jeremia. Y cyffrodd yr arglwydd ysbryd Cyrus brenin Persia fel y cyhoeddodd fe trwy ei holl deyrnas, a hynny hefyd mewn ysgrifen, gan ddywedyd, fel hyn y dywed Cyrus brenin Persia, arglwydd Dduw yn efoedd, a roddais i mi holl deyrnasoedd y ddaear, ac fe orchmynodd i mi adeiladu iddo ef di yn Jerusalem, ar hon sydd yn Juda. Pwy sydd ohonoch o'i holl bobl ef? Bydded ei ddiw gydag ef, ac eled i fyny i Jerusalem, ar hon sydd yn Juda, ac adeiladyd di arglwydd Dduw Israel. Dyna y Duw, ar hwn sydd yn Jerusalem. A pwy bynnag a dawyd mewn un man lle y mae fe yn ymdeithio, cynorthwyd gwir i'w wlad ef ac arian, ac y gair, ac y golyd, ac y anifeiliad gyda ewyllysgar offrwm tŷ Dduw, ar hwn sydd yn Jerusalem. Yna cododd pennau cenedl Juda a Benjamin, ar y ffeiriaid a'r lefiaid, a phob un y cyffrodd Duw ei ysbryd. I fyned i fyny adeiladu tŷ yr arglwydd, ar hwn oedd yn Jerusalem. Yr rhai oll o'i hamgylch a cynorthwyasant hwy a llestri arian a gair a golyd ac ag anifeiliad ac a phethau gwerthawr, heb lawer hyn a offrwngwyd yn ewyllysgar. A'r brenin Cyrus a ddigallan lestri tŷ yr arglwydd. Yr rhai a ddygasau Nebuchadnezzar allan o Jerusalem, ac yr oddasau fe yn hi ei ddiwiau ei hun. Rhai hynny a ddig Cyrus brenin Persia allan trwy law Mithredath y trysorydd, ac ar hifodd hwynt at Sesbaser, pennaeth Juda. A dyna ei rhyfedu hwynt, 10 o gawgau aur, 1,000 o gawgau arian, 90 o gyllill, 10 o orflychau aur, 400 o ail fath o orflychau arian, a 1,000 o lestri eraill. Yr holl lestri, yn aur ac yn arian, oedd 5,400. Yr rhai un oll, a ddig Sesbasar i fyny gyda'r gaethglyd, a ddygwyd i fyny o Babylon i Jerusalem. Bendythyr yr arglwydd darlleniad ei air sanctaidd. Gadewch ni droed yr arglwydd mewn gweddi. Oll alluog ac arglwydd Dduw, dyn ni'n dod eto mewn gweddi, yn ymgrymu ac yn dod o Dduw gerddyfron mewn gosyngyddrwydd calon, yn gwybod taw pechaduriaid ydyn ni mewn presenoldeb sancteiddrwydd. Wyt ti o Dduw yn berffaith ac yn lan, ac yn uwchben pob peth. Wyt ti'n Dduw tragwyddol o arglwydd. Mae dy holl briodoleddau ti yn berffaith ac yn bir ac yn dda. Ac o felly o Dduw dyn ni'n dod ger bron peth ffeithrwydd, a bod ni o Dduw mor fregus a mor bechadurus, ac eto yr ydym mewn gwirionedd yn dod gyda bron mewn cryfder. Cryfder datganiad Duw i ddechrau, datganiad efengyl, cyhoeddiad efengyl, a hefyd cryfder Iesu Grist, ei waed, a'i gyfiawnder ef sydd yn cyfryd oson ni. Wyt ti o Dduw wedi gwneud y cyfan oll i wneud ni yn dderbyniol yn dy olwg di. Wyt ti wedi'n paratoi ni'n golchi ni a'n gwisgo ni
wyt ti wedi o arglwydd i'n denu ni ad ôl di, wyt ti wedi wneud yr holl bethau yma i gyd mwyn yn tywys ni, mwyn yn derbyn ni yn y tragwyddoldeb. A fyna fyddwn ni o Dduw gyda ti. Wrth ni feddwl o'r dyfodol mawr, dyn ni'n ystyriol o Dduw pa mor fawr yw y dyfodol yma ac pa mor hyfryd fydd fydd na agosrwydd, fydd na bendith, fydd na bresenoldeb o arglwydd. A byddwn ni mewn lle mwyaf arbennig. A byddwn ni yn dy gwmni di. Byddwn ni o Dduw yna heb bechod y nawr. Nawr ni'n gyfarwydd iawn a byw mewn pechod ac eto adnabod Duw. Ond pryd hynny, taw cof bydd y pechod. A byddwn ni o Dduw wedi'n gogweneddu. A fyddwn ni o arglwydd yn achub yn hollol ac yn llwyr. Ac yn diolch o Dduw bod y cyfan yma o'n blaen ni. A fyddwn ni o Dduw yn fuan iawn mewn ychydig bach yn dod ac yn dod i dy gwmni di yn dragwyddol. O, felly o Dduw, maddau bod ni mor ysgeilus hyd yn oed yn y dyddiau yma bod ni yn y bywyd. Mae wel weithiau bod ni ddim mewn llawer o fywyd taw bywyd yw dyn ni fe bydau'n ni'n cysgu. Mae rhyw falle wirionedd yn y peth bod ni yn farw hyd yn oed bod ni yn fyw mewn gwirionedd. Mor wael yw ein gwrthgilio ni. Felly o Dduw, dyn ni'n gofyn i ti i fywhau ni ac i fendithio ni y prynawn yma. A hefyd holl eglwysi y wlad. Le bynnag mae pobl Duw yn cyfarfod. Dyn ni'n gofyn yr un peth dros nhw yn brodyr yn chwiorydd yn Iesu Grist. A ti'n fodlon o Dduw i gofio nhw le bynnag maen nhw, i bendithio nhw. Yn arbennig falle yn dramor le mae llawer yn dioddau, llawer falle mewn unigrwydd o nadw, yn gwynebu peryglon, wyt ti o Dduw gallu fod yn gastell iddyn nhw. Ti'n gallu fod o Dduw yn fyr i'w cadw nhw yn ddiogel. A felly, dyn ni'n gofyn amdano nhw. Wyt ti o Dduw yn agos iawn i nhw, fel yr ydyn ni'n gofyn amdano ni'n hunain. Ac falle bod ni ddim mewn peryglon felly, dyn ni mewn peryglon bywyd, peryglon byd sydd wedi cwympo, a holl digwyddiadau sydd yn cymeru lle yn ein bywydau ni. Yn aml iawn, dyn ni'n ofnus ac dyn ni yn ofni y dyfodol ac yn ofni y dydd sy'n dod o arglwydd. Yn gofyn i ti i gysuro ni ac i ti gryfhau ni. A ni gofio bod ni wedi'n cynnwys yn y nifer o bobl sydd yn y bywyd, y bobl sydd yn gadwedig, bod ni wedi cael ein rhyddhau, a bod ni wedi cael ein golchi yn y gwaed, a bod ti'n adnabod ni, a bod ni'n perthyn i deyrnas Duw. Ac bod ni yn y byd yma, dyn ni gyda manteision teyrnas Duw. A felly o Dduw, dyn ni'n gofyn i ti i selio'r pethau yma ar ein calonau ni, i ti atgoffa ni y prynawn yma, bod ni wedi cael ein halen a bod ni wedi cael ein golchi a wedi cael ein gwisgo. Felly o arglwydd, siaradau ni o Dduw, a dwed wrthyn ni eto bod ni'n gadwedig ac bod ni'n eiddo i ti. Felly, gofyn am y sicrwydd ychwanegol yma. Fydde ti'n rhoi seil bendydd. Fydde ti o Dduw yn siarad ein calonau ni ac yn ein bendithio ni yn yr awr fer hon. Felly o Dduw, bydda gyda ni nawr ychwanegau i'n rhif ni, dyn ni'n gofyn yn dy bresenoldeb, a gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist ac ar mwyn gogoniant Duw. Amen.
parhawn ni yn ein haddoliad gyda emyn 297. Cael trefn i faddau pechod yn yr iawn, mae iechydwriaeth barod yn yr iawn, mae'r dderdd o ddan eich choron cyfiawnder yn gweud digon a tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth, mydd Seion am yr iawn. Gadewch i ni sefyll i ganu. Wel, yma chydig bach, gadewch ni droi at llyfr Ezra a penod cynta'r adnod gyntaf. Ac fel i sôn, dwi am sôn am Cyrus. Dwi'n yn siŵr os yna ffordd Cymraeg i sôn am Cyrus. Falle Cyrus, ond di arfer a sôn am Cyrus. Fel mae'n digwydd, fi'n gwybod beth yw enw Cyrus yn y iaith Persieg. Taw Cwrosh yw Cyrus yn y iaith o Persia, Cwrosh. Roedd yna Cwrosh yn ein plith ni tua blwyddyn yn ôl yn y gynulleidfa, dyn o Persia o Iran. Ond beth bynnag, gadewch i ni sôn am Cyrus a'r cyhoeddiad yma i ryddhau yr Iddewon. Nodwn yn wreiddiol, roeddent yn alltudion yn ymerodraeth Babylon dan amser Nebuchadnezzar, ond nawr roedd yna newid a maen nhw'n rhan o ymerodraeth Persia ei bont. Llawer nhw yn Babylon, rhai wrth gwrs yn cael ei symud falle, ond roedd nifer yn Babylon. Ond Persia oedd yr awdurdod nawr. A dwi eisiau sôn am ddau beth jyst i ddechrau cyn i ni ddod at ein mater ni. Sôn am yr un sydd yn cyhoeddi a'r cyhoeddiad. Fel wedes i, yr un sydd cyhoeddi yw Cyrus, fyna yn yr adnod cyntaf. Mae'n rhoi cyhoeddiad. Nawr wrth gwrs mae sôn am Cyrus cyn iddo gael ei eni. Os ewch chi yn ôl i llyfr Eseia, wedi ysgrifennu canrif a hanner cyn, o leia canrif a hanner cyn amser Cyrus. Mae yna sôn am Cyrus, nid yn unig bod Cyrus yn mynd i ryddhau yr Iddewon ar ôl yr alltud, ond mae'n enwi Cyrus. Mae'r gair Duw yn enwi Cyrus. A pam lai wrth gwrs. Yr ysbryd glân sydd yn gwybod pob beth yn holl wybodol, sydd yn ysgrifennu'r manylion yma. A felly yn Eseia 44,
adnod 28, ni'n darllen y geiriau yma. Ar hwn wyf yn dywedyd wrth Cyrus, fy mi gael yw, ac y fe a gyflawna fy holl ewyllus. Ac yn y penod nesaf, 45, ar adnod cyntaf, fel hyn y dywed yr arglwydd wrth ei eininiog wrth Cyrus. Peth arbennig wrth chi ystyried, falle bydde Cyrus wedi cael copi o'r llyfr yma a gweld ei enw wedi sgwennu eisoes yn air yr arglwydd yn yr ysgrythurau. Ond nodwch hefyd y disgrifiadau Cyrus fy mi gael yw wrth ei eininiog wrth Cyrus. Hynny yw, mae'r gair yn disgrifio Cyrus fel rhyw fath o fyseia, eininiog. Dyna y termyn dyn ni'n defnyddio am Iesu Grist. A mae'n disgrifio Cyrus fel rhyw fath o fyseia, nid y Meseia, wrth gwrs, ond rhyw fath o fyseia. Am ei fod yn waredwr, am ei fod yn achub, ac yn achub pobl Duw o'r alltid. Nodwch hefyd y cyhoeddiad. Nid peth bach oedd cyhoeddiad brenin yn y wlad yma. Mae'n siŵr bod chi wedi clywed am y term y cyfreithiau, y Persiaid a'r Mediad, le doedd dim posib canslo datganiad. Unwaith bod y brenin yn siarad, yn rhoi cyhoeddiad felly, yn ysgrifennu lawr ar y sgrôl, wedyn doedd dim modd newid meddwl a canslo y datganiad. Fel y gwyddwch, hwn oedd y broblem yn amser Ester. Tro hynny, wrth gwrs, oedd y cyhoeddiad yn erbyn yr Iddewon. Ond roedd yn broblem, hyd yn oed os y brenin yn newid ei feddwl, fel y wnaeth yn amser Ester. Ddim yn bosib canslo'r datganiad. Ond nid yn erbyn yr Iddewon yw'r cyhoeddiad hwn, ond o'i plaid mae o. Nawr, wrth i ni feddwl am Cyrus a datganiad yma sydd yn rhyddhau'r Iddewon, gadewch i ni feddwl hefyd taw Duw sydd tu ôl y cyfan. Taw Cyrus sydd yn siarad, mewn gwirionedd, Duw sydd yn datgan. Mae'r ffaith bod y cyfan wedi broffwydo canrif a hanner yn gynt yn dangos hynny, bod Duw wedi datgan yn barod. Mae Cyrus fe petai yn mynegu'r peth canrifoedd wedyn. Ac felly'n wir, wrth ni feddwl am Cyrus, beth bynnag dyn ni yn ystyried am rhagluniaeth Duw, achos mae pob peth yn rhagluniaeth Duw, mae rhaid ni'n nodi fan hyn yn arbennig. Nid jyst rhagluniaeth cyffredinol oedd hwn, ond rhywbeth arbennig, rhywbeth bod Duw wedi dewis yn arbennig. A felly mae Cyrus yn was yr arglwydd mewn modd arbennig. Mae popeth bod ni'n gwneud yn rhan o'r rhagluniaeth. Mae Duw yn datgan y cyfan mewn gwirionedd, pob peth. Mae ambell i beth falle mwy pwysig a mwy arwyddocaol. A felly dyn ni'n gweld fan hyn arwyddocaad y peth. A mae'r arglwydd yn sôn am Cyrus fel gwas yr arglwydd ac yn cyflawni ewyllus Duw. Dyna'r iaith mae'r gair yn sôn, yn dewis wrth sôn am Cyrus. Nawr, y pnawn yma, heb golli'n golwg o'r darn yma o sgrythyr, gadewch i ni ystyried datganiadau Duw, ac doi datganiad mewn ffordd. Un falle sydd yn fellydd, a llall sydd yn fendydd. Yn ystyried, mewn ffordd bod yr alltid hefyd yn gyhoeddiad, yn ddatganiad hefyd. Mae yna nerth a gallu yn yr alltid. Nid jyst digwyddiad oedd nid jyst hanes, gwlad, ond mae Duw wedi cyhoeddi fydd na farn. Ac mae yna rhyw gyhoeddiad yn y peth, yn arbennig trwy'r proffwydi fel y gwelwn mewn munud. Ond hefyd mae yna ddatganiad arall hefyd, sef yr un sydd yn achubol ac yn fendydd. A mae awdurdod a gallu yn hwn hefyd. Ac wrth ni feddwl am hynny, meddwl am Cyrus ac yn y blaen, a ni feddwl am Iesu Grist hefyd,
a meddwl am awdurdod a gallu ar y fengil. Y datganiad yma, y datganiad mawr yma yn Iesu Grist. A Iesu Grist mewn gwirionedd yw gwas yr arglwydd, mwy na Cyrus. A fe hefyd yw'r un yn uniog, y Meseia, mwy na Cyrus. Ac yn Cyrus, dyn ni'n gweld Iesu Grist mewn ffordd, yn rhyw ffordd. Wel, gyda chi ddechrau gyda'r y fellydd fe bethau, a Duw yn datgan alltud. A cymharu hyn a hanes dyn hefyd. Roedd y bellter rhwng Babylon a Jerusalem. Ac wrth hwn yn y bellter yma, 900 o filltiroedd oedd y siwrne, nid yn union syth, ond y ffordd o'n nhw'n mynd. 900 o filltiroedd. Mae'n y bellter rhwng Duw a dyn. Pellter difesur gyda Duw a dyn. Nid 900 o filltiroedd, ond difesur. A rhesymau am hynny hefyd, wrth i ni feddwl am yr Iddewon yn alltud. Mae dynion hefyd yn alltudion hefyd, wedi gadael ochr Duw. Fel oedd yr Iddewon, un tro yn Jerusalem, nawr maen nhw yn Babylon. Un tro o dynion yn Ardeden, a nawr maen nhw yn bell o'r arglwydd ac yn byw mewn lle estron yn y byd yma. Dyn ni'n nabod y byd yma. Mae'n le estron, lle tywyll, lle sydd yn ddiddiw mewn fel bethau, lle sydd yn bell o'r arglwydd. A mae'r lle dyn ni'n byw, ynddo e? Dyn ni'n byw yn y lle yma, fel ni'n gwybod. Ond mae yna reswm am y pellter yma, fel roedd reswm am y pellter o Jerusalem i Babylon. Pechod a barn, pechod dyn a barn Duw. Ac felly'n wir gyda dynoliaeth. Yn union felly mae e. Pechod dyn a barn Duw. A mae yna felly bellter, fel mae'r emyn yn dweud, yn Eden gofiaf hynny beth. Bendithion gollais rif y glyth, syrthiodd fy ngoron wew. Collais nhw, bendithion collais rif y glyth. A felly'n wir yw ein hanes ni fel dynion. A nodwch gyda'r Iddewon, oherwydd nerth Babylon a wedyn Persio wrth gwrs, doedd dim modd iddynt i ddychwel yn ôl, dim modd iddynt i adael Babylon, i ddechrau y siwrne a just paco bags o bethau a mynd gytre. Oedd yn bosib oherwydd yr ymarodraeth a awdurdod a nerth yr ymarodraeth Babylonaidd i ddechrau o nawr yr ymarodraeth o Persia yn nawr. Ac felly oedd rhaid yn nhw aros. Hyd yn oed nhw eisiau mynd, nhw'n methu mynd. Ac felly'n wir, welwn ni hyn mewn dynoliaeth hefyd. Mae yna anabledd llethol. Hyd yn oed os ni eisiau nabod Duw. Dyn ni methu adnabod Duw yn erbyn hunain. Dyw ddim bosib. Dyw'r awydd mewn gwirionedd ddim yna, ond hyd yn oed os yw yr awydd yna, dyn ni methu. Mae yna anabledd llethol. Ac wrth gwrs, rhan o hwn yw effaith pechod, a drwg pechod, pechod ar un drwg, sydd yn gyfrifol am ein cymryd ni i'r lle yma, pechod sydd wedi'n anfon ni allan o gymundeb a Duw, ond hefyd pechod sydd yn cadw ni yma, pechod sy'n neud y drwg i ni ac yn neud ni yn anabl. Dyn ni'n aml yn sôn am y tri gelyn mawr, y byd a'r cnawd a'r diafol. A felly wir mae'r pethau yma yn cadw ni yn y lle yma, y byd a'r cnawd a'r diafol. Ond hyd yn oed bod hynny'n wir, mae rhaid ni gyfaddef a cydnabod hefyd bod yna awdurdod a gallu tu ôl y cyfan. Taw nid jyst yn pechod ni, mae yna farn i gael hefyd. Mae Duw wedi barnu. A felly bod ni yn y byd yma fel pechaduriaid, am fod Duw wedi cyhoeddi melltith fel bethau, wedi cyhoeddi barn arno ni. A fe welwn ni hyn gyda Iddewon, gyda proffedi. Roedd yna y proffedi yn rhoi notis fel bethau iddyn nhw. Os y bydden nhw yn pechu, y bydden nhw'n cael eu halltudio. A fydde Duw yn barnu. Ac felly'n wir, roedd yna wahanu oherwydd y pechod.
A fe welwn ni cyfan yma hefyd yn hanes dyn hefyd. Fe welwch chi yn llyfr Genesis, bod Duw yn rhybuddio, fel nath y proffwydi rhybuddio yr Iddewon. Mae Duw yn rhybuddio dyn hefyd, adda y gefa. Os newch chi bechu, fydd na wahanu. Ac yn wir, roedd na gyhoeddiad barn yn Genesis pennod 3. Mae Duw yn pechu, y dyn yn cwipo, a felly mae yna gyhoeddiad barn i'r diafol hefyd, ond hefyd i ddynion, bod Duw yn melltithio ac yn gwahanu ni. Mae hynny bob tro. Bob tro mae pechod, mae Duw yn gwahanu. Fel gyda diafol. Y diafol yn y nefoedd. A pechod yn y galon. Duw yn gwahanu. A hefyd gyda gardd Eden, dyn yn pechu. Duw yn gwahanu. Mae Duw yn sanctaidd. A methu cadw golwg ar bechod. Ac felly'n gwahanu o bechod. A mae hynny i weld hefyd. A diwedd pennod 3 yn Genesis. Fel y darllenwn am y cerybiaid. Felly fe arodd allan y dyn ac osododd o tu dwyran i ardd Eden y cerybiaid a chleddyf tanllyd ysgydwedig i gadw ffordd pren y bywyd. A mae'r cerybiad yma yn lun o awdurdod a gallu Duw a'r gwahanu yma, a'r pellter yma, fel say no entry, fel betai, a bod dim ffordd nôl at Duw y ffordd yma trwy weithredoedd. Mae Duw wedi cyhoeddi bod dyn yn cael ei farnu, a mae'r farn yn meddwl oherwydd anabledd dyn bod dim modd i ddod nabod Duw fel y mae pethau. Wel, bod ni'n gyfarwydd â gwahoddiad yr Efengil a hyfrydwch yr Efengil, mae rhaid ni gofio hefyd nerth awdurdod Duw yn y farn hefyd, bod cryfder Duw. Nid peth bach, falle ni mor gyfarwydd ar y Efengil yn anghofio pa mor gryf yw barn Duw. Ac os na fydd dynion yn dod a chredu Iesu Grist, fe fydd na farn, fydd na dynion yn cael ei barnu, fydd na wahanu. Nid jes yn y byd yma, gwahanu o Dduw o safbwynt bod ni ddim yn ei nabod ac bod ni ddim yn agos iddo fe, ond fwy na hynny, yn uffer neu hun, fydd na wahanu tragwyddol. Ond sylwch nawr, pa mor wahanol yw'r Efengil, a'r Datganiad o ryddhad, fel y gwelwn ni yn y hanes yma, llun yn y hanes yma, gyda Cyrus a'r Iddewon. A nodwch dau beth yn arbennig wrth i ni feddwl am Datganiad ac awdurdod Cyrus. Yn gyntaf, Datganiad digyfnewid yw e, ac yn ail, awdurdod a gallu Duw. Beth dwi eisiau gwneud mewn ffordd yw pwysleisio y nerth yr Efengil, y Datganiad yma, fel yr oedd y Datganiad, yr alltud a barn yn gryf, mae hwn yn gryf hefyd. Ac ar ôl pwysleisio'r nerth, dwi eisiau pwysleisio calondyd i ni, bod ni'n gallu cymeryd cryfder a calondyd allan o'r geiriau yma. Mae'r geiriau yma yn newyddion da i ni. Nid ar sail nerth dyn bod ni yn cael sicrwydd, ond yn hydrach oherwydd gair Duw. Dyna beth yw'n sicrwydd ni. Cofio hynny. Nid y ffaith bod ni'n gyfarwydd y peth yma, y ffaith bod ni'n hoffi'r peth yma. Dyw na ddim rhoi sicrwydd i ni. Beth sy'n rhoi cryfder a sicrwydd i ni yw bod Duw yn y peth. Felly nodwch y peth yma i ddechrau pwysleisio'r nerth a'r datganiad digyfnewid. Yn sicr, mae hwn yn wahanol iawn i'r alltud, yr un yn fellydd, a llall yn fendydd. Nodwch eto geiriau Cyrus yn rhai yr Iddewon. Fe welwn ni fan hyn bod y datganiad yma gyda'r Persiaid yn un digyfnewid fel ni sôn. Unwaith bod Cyrus yn siarad a bod y datganiad mewn sgrôl wedi sgrifennu, roedd na weithredu. Jyst yn meddwl rhywbeth syml iawn, yn aml iawn dwi'n cyhoeddi o'r pwlpid yma bod cinio capel. Ac ar ôl hynny, mae pethau'n digwydd. Na gyd yw'n wneud yw, mae cinio capel.
ac yn o'r gwragydd a'r dynion a pawb yn paratoi bwyd, a mae'n ginio capel. Rhywbeth tebyg yn hwn, all chi weid. Taw syml iawn yw'r llun hynny. Mae Cyrus yn siarad. Mae llawer yn digwydd oherwydd y datganiad yma, a'r datganiad di-gyfnewid yma. Mae yna baratoadau, mae yna ymadael, mae yna deithio. Mae Iddewon yn teithio 900 o filltiroedd, ac mae yna gyrraedd am 70 o flynyddoedd, oedd dim byd a mwy erbyn hwyrach mlaen gyda amser Ezra. Ond yn sicr ar y cyntaf, 70 o flynyddoedd i'r amser dyn ni'n edrych ar y fan hyn yn penod 1 o llyfr Ezra. Dim byd yn digwydd, ond nawr y beth yn digwydd. Mae yna gyffro, achos bod Cyrus wedi siarad, a bod yna ddatganiad i gael. A felly mae yna fynediad i mewn i Jerusalem yn fwy na hynny. Mae yna adeiladu yn cymryd lle. Y deml oedd yn ddistriw. Nawr mae'r deml yn cael ei ailadeiladu yn amser Zerubbabel a erbyn amser i Ezra gyrra. A muriau Caersalem hefyd yn cael ei adeiladu yn hwyrach mlaen gan Nehemiah. Ac bod ni'n sôn wrth gwrs am Cyrus fan hyn, Dyw sydd yn cyhoeddi. Mae'n wir gyda Cyrus, faint mwy mae'n wir gyda'r Efengyl. A fe welwn ni gyda'r Efengyl, mae Dyw yn siarad mewn tragwyddoldeb. Fe fydd yna Efengyl. Mae'n cael piti ar ddynion, mae'n cael piti arno chi a fi. A mae'n datgan, fe fydd yna drugaredd, fe fydd yna Efengyl. Fel mae'r emyn yn dweud, llais hyfryd radras sy'n gweiddi dihangfa. Mae calon Dyw yn troi at ddynion ac yn byna yn gorchymyn ac yn datgan gras ac Efengyl mwyaf arbennig. Ac fel dath y gweision Cyrus ysgrifennu ysgrol, mae gweision Dyw hefyd yn ysgrifennu yn yr ysgrythurau a'r holl beth yma ac yn sôn am y datganiad yma. A maen nhw yn sgwennu lawr dymuniadau Dyw am yr Efengyl yn rhoi addewidion o'r Efengyl yn yr Hen Testament. Mae'n cyfan lawr yn yr ysgrythurau. Llawer mwy na Cyrus. Falle rhyw tudalen bach o gyda Cyrus, falle mwy, ond mae yna lyfr llawn gyda ni yn yr ysgrythurau, yn y Ffesied. Dyn ni'n darganfod bod y datganiad yma nid jes yn y ysgrythurau, ond ôl yn rhagwyddoldeb. Penod 1 o Ffesied, megis yr etholodd y fe ni yn ddwyef cyn seiliad y byd. A dyn ni'n canu'n dyn ni, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na serich ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yr un, i achub gwael golledig eog ddyn. Yr Efengyl yn hyfryd yn y presennol. Wrth ni feddwl am y gorffennol, mor hyfryd i wybod bod calon Dyw yn llawn Efengyl yn rhagwyddoldeb. A gallwn ni falle ddychmygu y sgrôl yma mewn tragwyddoldeb. Dyn ni gyfarwydd ar ysgrythurau. Mae Dyw yn datgan, wrth gwrs, does dim ysgrifennu mewn tragwyddoldeb yn y modd hynny. Ac eto mae'r gair yn sôn am sgrôl ac ysgrifennu. Mewn ffordd, mae yna rhyw synwyr o hynny, llyfr Datganiad, yn sôn am y sgrôl fyna, llyfr. Ac mi awelais yn y hilaw, hwn oedd yn eistedd ar y orseddfrainc. Lyfr wedi ysgrifennu oddi fewn ac oddi allan, wedi eselio a saith sel. Beth oedd y llyfr yma? Ond llyfr yr Efengyl. Pwrpasau Dyw, wrth gwrs. A mewn ffordd mae llyfr Datganiad ar y diwedd yn sôn i ni am y datganiad yma, am pwrpasau Dyw, am y sgrôl yma, fe petai mewn tragwyddoldeb. A dyma yn wir oedd datganiad di-gyfnewid Efengyl Dyw wedi osod mewn tragwyddoldeb. Nawr, mewn ffordd, allwn ni wneud rhywbeth y gymhariaeth fan hyn gyda cyfreithiau'r Persiaid a'r Mediaid, achos gyda nhw, wrth gwrs, meddwl nôl nawr i amser Esther, oedd y brenin fyna wedi gwneud penderfyniad yn erbyn yr Iddewon.
Mae Brenin yn newid ei feddwl. Ond dim modd newid y Datganiad. Ond beth mae'n gwneud wrth gwrs yw gwneud Datganiad arall newydd. A mae rhywbeth o hynny yn yr Efengyl hefyd. Bod Duw wedi siarad. Y fydd na farn ar pechod. Bydd pechaduriaid yn cael ei cosbi. Ond mae yna Datganiad newydd. Y fydd na Achubol yn dod i gymeryd y cosb a'n hachub ni. A mae yna gryfder yn yr ail Datganiad yma o'r Efengyl. Nodwch felly, wedi'r Datganiad a'r cyhoeddiad Duw, yn debyg felly fel yr oedd gyda Cyrus, y prysurdeb yn y llys i ddechrau, wedyn gyda'r Iddewon, paratoi i fynd ar y ffordd, gadael, teithio, cyrraedd ac yn y blaen, adeiladu y deml a waliau Jerusalem ac yn y blaen ac yn y blaen. A hefyd welwn ni fan hyn rhyw gyffro mawr yn cymryd lle ar ôl Datganiad Duw mewn tragwyddoldeb yn gyntaf efallai yn llys y nefoedd. Hyd yn oed yn y Drindod. Mae Pantycelyn yn sôn llawer am y cyfnod yma yn ysgythurol o hefyd yn ddychmygol hefyd gweithiau Pantycelyn yn sôn am y drafodaeth yn y Drindod y machyd dyn. Ac felly allwn ni ddychmygu y drafodaeth yn y Drindod i achub dyn. A mae yna gyffro yn llys y nefoedd. A wedyn mae tad yn anfon y mab. A wedyn gwelwn ni gyffro yn y ymgnawdoliad a genedigaeth Iesu Grist. Y pethau'n digwydd. Dim byd yn digwydd am gyfifoedd, ond yn amser Duw, mae pethau yn digwydd. A Meseia yn dod, cael ei eni yn byw, ac yn marw ar y groes. Ac ar y groes wrth gwrs yn achub dynion, fel yr un oedd yn offrwm droson ni ac yn aberth. Iesu Grist yn marw am ei bobl. Yr Efengyl yn cael ei sefydlu yn y byd yma, bod na iawn, bod na achubiaeth, bod yr holl addewidion nawr yn dod i wireddu bod Iesu Grist nawr wedi marw dros ei bobl, fod na Efengyl a fod na dangnefedd. A wedyn mae'r neges yn cael ei bregethu gan yr apostolion ac mae'na gyffro am Pentecost. A wedyn yn yr eglwys, y pobl yn pregethu dros y gwledydd i gyd ac o le i le. Y pobl yn credu, pobl yn edifyrhau, a pobl yn credu ac eglwysi yn cael ei adeiladu a chael ei chodi a sefydlu. Eglwysi. Dyn ni'n gyfarwydd â Thessaloniaid ar Ephesiaid, Corinthiaid, yr eglwysi yma yn yr epistolau. Eglwysi yn cael ei sefydlu. Holl mae'n cymryd lle oherwydd gorchymyn Duw, oherwydd Datganiad Duw mewn tragwyddoldeb, y cyffro yn llys y nefoedd, wedyn Crist yn dod, wedyn yr eglwys. A hwn i gyd oherwydd Datganiad mawr Duw. Ond mae hwn hefyd yn gylondid i ni. A mae'r awdurdod a'r nerth yma yn siarad i ni. Ac bod e'n wir, beth bynnag, hwn yw gweithredol Duw. Duw yw Duw. Ond mae'n dda i ni gofio ac i ddod â'r pethau yma i'n calonau ni ac i feddwl am y pethau yma. A fe welwn ni fan hyn awdurdod a nerth arbennig sydd yn y cyfan. Fel gyda Cyrus, oedd pob cam o daith o Babylon i Jerusalem yn cynnwys awdurdod Cyrus. Pob cam, pob carreg a godwyd yn y deml ac yn y muriau Caersalem yn cynnwys awdurdod Cyrus. A felly fe welwn ni awdurdod Duw ym mhob rhan o'r Efengyl, o dechrau i diwedd. Gadewch ni edrych ar rhai'r pethau yma to, a ni ddeall bod hwn yn siarad i'n calonau ni, bod ni mewn cryfder, a bod ni mewn ffordd yn byw dan awdurdod Duw a gallu Duw. Yn y cynllunio, cerwch nôl eto i'r emyn hynny cynllunio'r byd, ac yn y term hynny, yng nghyngor tri yn un.
yr awdurdod hynny yng nghyngor tri yr un, ac bod yr efengyl yn ffordd cyfreithlon, fel wedodd Ann Griffiths, ffordd i gyfiawnhau'r awniwiol, ffordd i godi'r meirw'n fyw, ffordd gyfreithlon i droseddwyr, i hedd a ffafor gyda Duw. Ffordd cyfreithlon. Mae hwn yn ffordd cyfreithlon. Nid yn syniadau ni, neu rhyw fersiwn ni o'r Beibl, ond hwn yw ffordd yr ysgythau. Dyna pam ni'n rhoi gymaint o bwyslais ar y gair. A ffyrdd Duw. A fan hyn dyn ni'n gweld, mae yna ffordd gyfreithlon, ffordd sydd yn bodloni Duw, yn bodloni'r gyfraith. Does dim modd adnabod Duw, heb bod Duw yn cael ei fodloni, fe sydd yn Dduw. Nid ni sy'n dod o ryw fargen gyda Duw ac yn dod i ryw gyfaddawd a ryw ddealltwriaeth. Duw sydd yn gosod yr amodau, a felly mae'n bwysig bod yr efengyl yn bodloni Duw a bodloni cyfraith Duw. Fel mae'r emyn yn dweud, cyfiawndir yn gwedigon, a'r tad yn gweddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth Meseon am yr iawn. Nawr, mae rhai ni fel cymeriadau yn amwys iawn ac jyst yn mynd o ddydd i ddydd. Ac eraill, yn ni yn ofalus iawn, yn dot the i's and cross the t's. Ond mae'n ei ddeall, dim byd mater o gymeriad yw hwn. Mae Duw yn Duw cywir, a Duw yw gwirionedd. Ac hyd yn oed, os ni fel cymeriad falle yn mynd o ddydd i ddydd, mae rhaid ni roi sylw i hyn. Wrth gwrs, mae'n beryg i fod y fath arall o berson, dyn ni falle yn mynd rhy ddeddfol ac yn y blaen. Ond ni ddeall bod calon yr efengyl yn gyfreithlon ac yn gadarn ac yn solid. A rhaid bodloni Duw sydd yn gwybod pob peth ac yn gweld pob peth. A felly dyn ni'n cydnabod hynny. Nid yn unig oedd yna awdurdod yn manylion y cynllun, ond hefyd yn yr un oedd yn gweithredu y cynllun yma. Yr un yn uniog hynny, Iesu Grist, mab Duw ei hun. Mae yna gryfder yng ngeiriau Duw, ond hefyd yn y datganiad, ond hefyd yn yr un sydd yn gweithredu'r cyfan. Mab Duw. Chi bod, allwch chi cael rhyw cynllun arbennig iawn, ond cael falle adeiladwr sydd yn hopeless, allwch chi dweud, a dim syniad. Pensaid arbennig, ond adeiladwr gwael. Ond fan hyn, ni'n cael cynllun arbennig ac adeiladwr perffaith yn Iesu Grist. Fe yw'r un ein uniog, a mae Duw yn rhoi cynllun yn wylo ei fab ei hunan, a'r mab sydd yn gweithredu. A felly, fe welwn ni bod y cyfan llawn awdurdod a holl bwysau y diwdod. A cyfan, y pethau pwysig mae'r efengyl, gyda holl bwysau y diwdod. A fel ni sôn am cyfreithiau y Mediad a'r Persiaid, dyma chi cyfreithiau nefolaidd y Mediad a'r Persiaid, allwn ni ddweud. Ac yn well na nhw, ymerodraeth bydol oedd y Persiaid yn ymerodraeth arbennig wrth gwrs, ond dynol ac nawr wrth gwrs yn rhan o hanes. Ac wrth gwrs, bod nhw'n sôn am datganiad digyfnewid, Mediad a'r Persiaid, mewn gwirionedd, oedd e ddim yn wir. Achos unwaith daeth yr ymerodraeth i ben, daeth y cyfreithiau i ben. O'n nhw'n iawn am y cyfnod, ond unwaith bod y balans yn y gwledydd yn newid a nhw'n colli eu lle nhw, ath y cyfan, ond nid gyda teyrnas Duw. Tragwyddol yw teyrnas Duw. Ac yn wir, dyma chi cyfreithiau y Mediad a'r Persiaid nefolaidd a digyfnewid mewn gwirionedd. Fel ni'n gweud a sôn o blaen, mae pob datganiad yn para tragwyddoldeb, ond yna le arbennig i ddatganiad yr efengyl, lle yng nghalon Duw, lle yn yr ysgrythurau. Mae hwn yn ddatganiad pwysig iawn, datganiad yr efengyl. A felly dyn ni'n gweld pwysigrwydd yr efengyl,
nerth yr Efengyl, awdurdod yr Efengyl. Does dim byd mwy hyfryd yng ngolwg Duw, a mwy cryf yn y bydysawd na'r Efengyl. A felly, fe welwn ni cyfan yn dilyn yn sgil hyn. Awdurdod a'r gallu yn hanes. Mae pobl Duw yn ymateb i'r gair. Maen nhw'n dod ar draws y gair. A maen nhw'n teimlo'r awdurdod. Mae'r ysbryd glân yn siarad â'i calonnau nhw. Mae Duw yn y peth. Holl bwysau diwdod nawr yn dod i galon dyn. Mae'r adeinidigaeth yn gallu Duw. Yr deffrywad yma sydd yn dod i ni i ymwybyddiaeth o'r Beibl a'r Efengyl. Mae'r edrychau yn gallu Duw. Roedd yw hwn, roedd o Dduw. Dyn ni'n trio bod yn flin ac yn sori am ein pechodau ni, ond mor ddiwerth yw hynny. Ond mae Duw yn symud yn y galon. Dyn ni'n cyffesu, a dyn ni'n edrychau. Ac yn credu hefyd, yn y rhodd o ffydd, Duw yn rhoi ffydd. Dyn ni'n trio credu. Ond mae Duw yn dod i'r galon, mae'n agredu. Credu gyda nerth Duw. A hefyd pob rhan o'r bywyd Cristnogol yn allu Duw. Pob gweithred gyfeillion, pob gweithred. Pob rhan o sanctidhad eich chalon chi yn weithred o allu Duw ac awdurdod Duw. Bod Duw wedi datgan y cyfan, wedi bwriadu'r cyfan. Pob dydd fel Cristion, pob diwrnod yn rhan o awdurdod a gallu Duw. Duw wedi cyhoeddi nifer o'ch dyddiau chi, a hefyd bod chi wedi cael eich achub, a wedyn bod chi'n byw fel Cristion yn y cyfnod hyn, cyfan yn wybodus i'r arglwydd. Nid dynol yw'r Efengyl, ond mae'r Efengyl sydd yn calon ni llawn Duw a llawn Iesu Grist. Awdurdod a gallu Duw yn ein calon ni, a bod Duw yn plaid ni. Ac mor gryf oedd y farn, mae'r Efengyl llawn hyfrydwch a crawdau Duw yn dadwneud y cyntaf, y petai, ond mewn ffordd arbennig. Neu bod e'n newid y cyntaf. Os mae dyn yn pechu, mae dyn yn cael ei gosbi. Ond mae yna un sy'n dod sydd yn cymeryd ein lle fel substitute ac yn marw droson ni. A felly yn cymeryd y gosb, rhoi modd i ni i nabod Duw. Ond wrth gwrs mae'r Cristion weithio'n ame, mae'n gwangoloni a mae'n digoloni. Mae'r diafol yn dod ac yn herio a dod â sybrydion i'w galonau. Ond nodwch fan hyn beth wnaeth yr Iddewon. Beth wnaethon nhw pryd daeth pobl yn herio eu hawdurdod nhw. Wel, maen nhw'n cyfeirio nôl at y Datganiad yn Ezra pennod 5, adnod 3 a 13. Pwy aroddus i chwi o'r chymyn i adeiladu ti hwn ac i sylfaenu ymwiriau hyn? Ar ateb yn adnod 13. Ond yn y flwyddyn gyntaf i Cyrus, brenin Babylon, arhoddus y brenin Cyrus o'r chymyn i adeiladu y tŷ Dduw hwn. Ac yn wir, dyna sy'n rhaid i ni. Dyna nerth ni. Ein gwendid ni yw sôn am beth i ni wedi gwneud ac yn y blaen. Bod lle i hynny, mae rhaid bod rhyw brawf yn bod ni yn y bywyd. Ond tu ôl y prawf hynny, dyn ni'n edrych mewn gwirionedd i sylfaenu yr Efengyl. Bod Duw wedi datgan bod Efengyl i bechaduriaid. Dyna ffordd i ni siarad diafol, a dyn ni'n dweud, mae Duw wedi addo. Os bydde pechaduriaid yn credu yn Iesu Grist, fe fyddwn gadwedig. A felly, ar sail gair Duw, dwi'n pwyso fy enaid. Ac wrth gwrs, o ddifri, yn edrych am y profion hynny, ond hwn, wrth gwrs, yw y sail mawr. Nid bod eisiau prawf, chi'n edrych yn y profion, bod chi wir wedi cael eich adeiladu ar gryfder Iesu Grist. Ac yn hyn, wrth gwrs, mae'n cawder ni yn yr addewidion yr Efengyl ac gair Duw, a bod Duw wedi siarad. Wel, dyn ni'n diolch. Taw nid dynol yw ein Efengyl ni,
ond dwyfol a diwiol a tragwyddol yw yn efengil ni. Os ydyn ni'n pwyso'r Iesu Grist, dyn ni'n gadan. Falle bod ni yn ffeili ac yn cwympo, ond os ydyn ni yn ddiffiant, os ydyn ni yn bobl sydd yn genuine, a bod ni wir eisiau canlyn Dyw, eisiau i fyddhau ffyr Dyw, ac yn pwyso'r Iesu Grist, gyfaill ydych chi yn nerth yr arglwydd. Dych chi wedi cael eich haeleni. Dych chi wedi cael eich cynnwys mewn datganiadau Dyw. Mae Dyw o'ch plaid chi. Mae Dyw ar eich ochr chi. Ac os ydych chi mewn gwendid dynol, dyma'r gwahoddiad hyfryd, y prynawn yma. Dyma hyfrydwch Dyw i achub dynion. Dewch i'r efengil awdurdodol. Dewch i awdurdod Dyw a cryfder Iesu Grist, a byddwch gadwedig. Gadewch i ni weddio. O arglwydd Dduw, dyn ni yn diolch am natur yr efengil yma. Diolch o Dduw bod yr efengil yn gadarn ac yn sicr ac yn gryf. A bod ni'n pwyso ar Iesu Grist ond hefyd ar ddatganiadau Dyw ac ar orchymynion Dyw ac ar ysgrythurau ac air yr arglwydd. Felly, o Dduw, dyn ni'n diolch bod y fath gryfder a'r gallu i gadw'n heneid i ni. Mor fregus i ni, mor wan i ni i weld. Ac eto, os ydyn ni yn wylo yr arglwydd, dyn ni yn mwynhau cryfder Iesu Grist. Felly clyw yn diolch am gweddiau yn ei enwef. Amen. Wel, gadewch i ni orffen trwy ganu emyn 590. 590, mae fy nghalon am ehedig. Gadewch i ni sefyll i ganu.
Eithir y hwn a ddichor eich cadw chi yn ddigwymp, a'ch gosod gerbronau ei goniant ef yn ddifeis mewn gorfoledd. I'r unig ddoeth yw ein eich hawdw ni, y byddai gogoniant y mawredd, gallu ac awdurdod, ar awr hon ac yn dragywydd. Amen.